Республикаҕа киэҥник биллибит уос номоҕо буолан кэпсэнэр Абый улууһун улуу кырдьаҕаһын Константин Иванович Чирков ойуун Көстөкүүн туһунан саҥа кинигэ сүрэхтэннэ. Кинини дьон-сэргэ ыраас дууһалаах, мындыр өйдөөх, кыһалҕаны өйдүүр, сырдык санаалаах айыы ойууна диэн ааттыыллар. Ойуун, одун оҥоһуу, амырыын дьылҕа диэн саҥа кинигэҕэ эмчит дьоҥҥо оҥорбут үтүөтэ сиһилии кэпсэнэр. Улуу киһибит туһунан кинигэ сүрэхтэниитэ буолуон иннинэ Константин Иванович төрөөбүт төрүт түөлбэтигэр Арыылаах сиригэр-уотугар тиийэн аал уоту оттон, сиэри-туому тутуһан көҥүл ылыыттан саҕаланна. Бу сир үчүгэй куттаах-сүрдээх, күүстээх энергетикалаах эбит. 141 сыл анараа өттүгэр бу төрөөбүт аҕам дьиэтэ бу балаҕана. Сүрдээх элбэх тутуу-хаһаа баар этэ урут, билигин бу онтон хаалбыт. Киэһэтин олохтоох культура дьиэтигэр Константин Иванович Чирков Ойуун Көстөкүүн туһунан кинигэ сүрэхтэниитигэр нэһилиэк кырдьаҕас олохтоохторо улуу убайбыт, эһэккэбит туһунан тугу көрбүттэрин-истибиттэрин олус итэҕэтиилээхтик кэпсээтилэр, айылҕаттан бэриллибит сүдү талааныгар, күүһүгэр өссө төгүл сүгүрүйдүлэр. Үйэ тухары биир да, конечно, улахан маннык мероприятие ыытыллыбын көрө илик уонна кини туһунан улахан кэпсэтии-ипсэтии олох тахса илик. Тэрээһин ыҥырыылаах ыалдьыта Ульяна Винокурова ойууннааһын күүһүгэр тирэнэн, айылҕаны кытта ситими наука өттүнэн көрүүнү мустубут дьоҥҥо дириҥ хорутуулаахтык тиэртэ. Маннык ытык киһилээх буолан, Абый улууһун олохтоохторо дурдалаах-хаххалаах, арчылаах курдук олороллор. Ытык кырдьаҕас кыаҕа билигин даҕаны биллэ сылдьарын бука бары итэҕэйдибит. Аатырдар сураҕырдар сүгүрүйэр ытык кырдьаҕаспыт эмтиирин сэргэ алгысчыт үтүөтэ эбит. Уон сылга биирдэ этиллэр уот алгыһын кыыһа Александра Чиркова эттэ. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.